Ini nangletum media korti tum fan nangletum na cha phat teng pen pot nangletum apora teng pen chi ton thek pot nangletum fan kado gabe suri surya kodom tilo ini nangletum nangletum fan na cha pha alam the bangke lalo direct khat pita chawlo ngedi nangletum ephrc a party pen lo nangletum cha pachini igdapo nili methang mat bangke lalo nili APHRC Lumbajong Yudving along financial artusin ni claim bom lapen ni reward note 4 ala bang ni president artusi claim bom lapen pu ni dung do bang alang di bangkel alang di ni tung wadat number 4 along alang di secretary lo lapen ke PS along ta president PS long da president iko policy yap amena bang alang ni Jonas Singh rong hang lo lapen hala bang apu adar bang ke Romidir som hancho alang di bang ke LE long financial assistant secretary lapen po nilidung do thulang alang ni bangke longkiteron PSD nang ni men langkai be nalo alang di hadak longkiteron na PS along mijung side lo alang di hadak secretary de alang di ada secretary lo pen nilimena bangke lalo Kelvin Togbi nili dak Lumbajong APHRC Youth Wing Finance artusin nili claim bom dilatum pini nanglatum phana chapha alam the bangke lalo kopi potma plotang te nilitum dak kedam tang penangan Lumbajong long APHRC long sinitum claim lo lapen nilitum penangan labang sosong long claim iglo nilitum ke claim kedam nilitum non kachari bom ruling atum hantane tum here repinsi neletum claim iglo napen imit hange he me rida phan chima tha thepin netum daksi panang an arni netum approach padam ya ini letum labang so song pen kachi unang ko APHRC pen netum pini pen kachi unang ko kalam the bang kala lo neletum phan kedam tangan nang ke than pon nang ke mung an bang le tum mission lo pusin tum thek dam long lo seta non la MP election pe na phiana bang ke ne tum afan party ai su bang nang ka chela bang kregik da le tum thek long no se ne le tum APHRC hoi pen ka chi unang ko kalam thek la lo athe ne le tum Lumbajong along non amat ne tum pa group thom do APHRC Isia group bang Rajan Timung group lo Isia group bang ke searching be group lo Isia group bang Jai Kathar group lo niletum ko so group long lo kam claim po ye Jai Kathar long tong kam claim po ma Rajan Timung long claim po ma non ang tama tokso ta thek long ji hala tokso long tame Rajan Timung ma tokso tai si do lo Jai Kathar tokso tai si do tang lo niletum APHRC ben chi wang tum te niletum duk sung nile hem rat han same labang so party long do thebji pu niletum kedam tang an ke song no seta niletum phan chu kedam tang hopta royang bong niletum Rajan Timung hem ake alang ni hem niletum meeting do dam lo ini ben ke searching da meeting lo bong te niletum candidate Rajan Timung ake hai fan charge nai dunni ma dunno ma pulutang te non APHRC a song ke nangletum kado media ko tidum na chini po ke hai phantong kam ke claim na ke rem phansi kam claim lalo lase neli ahok pet alam bang ke rat phan pachini kam tung bang kalalo nona bang ke APHRC bang ke a party bang ke hai phan bang ke kam claim lipin lo athe da ke group thizin lok sini tum hanang thak lo athe da nile tum along penan nang klang lo BJP agent nang klang lo koma me ke dolo and the BJP agent jo party anang mo pusi chi suspect karalo ke claim ke dam che ton te tang lo nile tum ke dam tang pas kilong ta sukita charbudak duk ta dolo yo la person si nile tum phan a group no nang thak ke lo party president hoya masining ge lo nili isini alang ni pen ka chingki sarjai Kathar pen nili ka chingki do nili ada prank si alang ni hamdam lo MP election jodiat pen laga hok pet alam lo party ge che pa i phan pen nili alo mata pun masine lipulo tangte sar non pini APHRC long ke do party tam anke
hem irit abikin na sinan bangsa party nong nang chisong lo alang ni nang thakalam lo masini lipulo alang ni nang thakalo na lefa ele tum yong sinon che pahai det pulong te abi bang si oji masini li takama thadam dagbang ni lifu lu ne delo party ni liyong si sarkar council ingi tanglo pulong te komasya bi ot bonte le putang te labang sa party ga ke hai phan ke mumu tan ngang helo le de halabang si non epia chair se long la pa ning che this dame ni li pini ga chu nang bu labang sa song ben ni li ke bang je ni li isining ke oi dam bang ga la han lo ke hai phan alang ni complain te delo la pason se ni tum phan nang pon mom po mumu ta alang ni bang ke islam chu hang nang ni alang ni tangka mahado ni le tum bang ke kachurung ka chorek nang program dam lu te ni tum don paisa kerung dam nang ke hang dam nang sini tum la so akam bang ke ni tum ke lem dun elo to sini tum pini bang ke ipe chersia song ban chi boblo non matria kapre ka party long join de kapre ka party bang ke ni tum ke joni phan matha thelang samene tum politics a lena bang ni tum sangalang to sini tum matha lo simo ni tum ko so song dong dam pone la bang ke mo apor sinang tum phan ni tum phan thik so gede lana ne tum long mane aku EPLC tum ki bai nang tulang ma solution nele tum along panando ni tum dak panana PSP ni tum ki chathan chugudam tanga ajo lo ni tum ni thom pia prang lo ni tum ka do be bang thong kep ni to jing ki chathan ma amasi pini bang ke ka do be ni tum chang et ni lo tong sikot pen amasi a hema re thilu bing bang alang kai jan pen dang lo ami jung pen dang lo ala towar bedar ka hindo pen jog bang tong ni dang lo si alang le tum ben ka do be ta jing ki chathan ya lo tasi la persona party yong si el tum han party president hoi pen yong si ke hai phan yong si ning hang helu pelong te nang ni pen ni ke dudun ta akama sa badalla asinani mathateng tra je ka thak japon mu thai hilo pelo bala hai helu lage athalang ni masi pulu ka alang ni masi pudak lo ni li party che phai phan da lo mo ta chok lo ka party che phai da ji phan lo mo ta chok pelong te ante la anar ni te la ipe cheers long ki do na tum an ko mame jer jang lo mame ke are nga fu so lo